Í dæmi 9 erum við með annarsliðsjöfnu sem við ætlum að leysa með þáttun. Við byrjum þá að þátta í tvo sviga. Það sem að x er hér, x er hér og við erum með 2 og við erum með 4 og við erum þá með plusin hér og mínusin hér. Og nú ætlum við að komast að því hvernig þessi svigar geta að gefa okkur gildi 0. Sem hvað þarf x að vera til þess að svigin komi út sem 0. Við byrjum á þessum. Þá þurfum við að gefa okkur að x plus 2 sé jafnt og 0. Og út frá því þá einangrum við x-ið. Færum þá plus tvistin yfir sem verður þá mínus 2 og þá fáum við fyrsta gildið okkar á x. Hið seinna kemur hérðan, þannig að verðum að gefa okkur að x mínus 4 sé jafnt og 0 og einangrum þá x-ið. Færum mínus fjarkan yfir, hann verður þá plus fjarki og verður þá komið seinna gildið á x sem er þá 4.